81%. Избиратели, принявших участие в голосовании, отдали свои голоса за Назарбаева Светлану Мишич. И народ выбрал себе президента, зная, что, выбирая президента, он выбирает свою судьбу и свое будущее. Казахстан халқына адал қызмет етуге, Казахстан Республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандығына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасының президентіне өзіме жүктелген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін.